Sung oi video ni bising di sam likong no saranai tong ebeke sam na tuye sung oi video sanam ka norok thumbnail title no no seman kana tang ni ojora wo social media rogo video sarang ni post khanya ni man le belai kana kiri mai siksa wana mai siksa ha seng su tang ni ke norok jeta buk display no ni tong man kana khorok sa bai no norok to jotno bono kobang kong no sininai mang no hanei ang kha kayo tang ni sing bini video sanam na kan man le o kaisa bini Facebook page cho bini sak hamya na tuye ebeke bini sak sori wo ruk hamya bemar hamya ang mana tuye kabang ma lokurok no share khai tani wo boro rok bono hamya salai tongmani ya sulai tongmani nukjagai tongkha obna tei bo photo post khlaika tini bini Facebook post bo kaisa post khai sikya bini jeta tomung samung pinu bo views ni bagwi da aina acting ni phunu bo salak si thogai si oba ki jai suri salai mana nugai bo bela heno khadu khona jagai sa jai jagai joli jagai bo tegesa haino hai post khlai rijau kha sa condition hamya na tei bo ngai video rok bo kisa sawiri mani sung naine tongo nugui tong obno tei letam le sek chini tibra sarok le chaja yang lekha ba nete bini problem ne share khai mani ba tam le kena angjak ba kheba abono kuno kena nang nange bole kaisa borong live bo bai condition ngi tong share khai mani taw sayang ya aba he borong no sanamu chungo obo hai ke tibra sa omo ke yasi suri ko khamya salai tong han ke bai ke ngai ba amrok black no chaya amrok no chamani mathak lai di hasungna haba